Hari ini aku pengen buat slime belum contohnya. Oke, video ini maaf gak ada contohnya ya lagi, dan maaf berisi. Jadi bahan-bahannya yaitu ada sabun, aku pakai sabun Lux, yaitu aku pakai Astor, bedak aku pakai Rosin, parfum opsional ya, facial foam aku pakai yang ini Pigeon, air, sedikit air, slime activator, ini maaf ya, slime activator ya, ada berapa? Oke, ini nggak pakai. Oh ya, pewarna. Aku nggak mau pakai yang ini. Aku ambil dulu ya. Aku pakai yang warna pink alias biru. Untuk alat-alatnya kita membutuhkan spatula atau pengaduk, sendok kecil, dan ini apa ini? Nggak tahu ini apa. Untuk obat ya. Kita cuma butuh 1, 2, 3, 4 alat. Dan wadah. Oke, pertama di wadah kalian siapkan lem Astro. Tinggal sedikit. Nah, enggak sih? Maaf ya kalau video ini lama. Masukkan lem ya, 3 sendok, lalu tuangkan slime activator sampai tuangkan airnya itu setengahnya dari lemnya ya, 1 setengah. Oke, aduk. Lalu maaf, bahannya tuh kurang 1, yaitu maaf ya, kurang 1 bahannya. Lalu kalian masukin facial sedikit aja, kira-kira kalian. Aku sedikit aja karena ini untuk my face. Oke. Lalu kalian aduk. Oke, kalian kasih bedak. Campur aja 1. Oke, sudah cukup. Lalu kalian aduk hingga merata. Seperti ini. Oke, masukin body lotion. Aku pakai yang baby milk tambah rice. Goboh, ini aku apa ini? Cukupnya sampai warnanya bisa putih kinclong ya. Nah, sedikit juga boleh kok. Jangan terlalu sedikit. Oke. Aku buatnya sedikit banget ya. Masukin parfum opsional ya. Ini aku cuma gara-gara mau wangi aja. Tidak sedikit ya. Parfum mamaku ini.
Aduk lagi hingga merata. Kalian masukin sedikit sabun, sedikit ya. Nanti kalau misalnya kebanyakan nanti bisa keras. Dan kalau mau kasih banyak, airnya yang banyak ya. I think 3 tetes. Aduk lagi, dia bakal sedikit keras. Oke. Lalu kalian kasih udah ini udah pewarna. Ada tahap ini ya. Aku ini nggak tahu nama slime-nya apa. Kayaknya creamy slime. Karena ini belum aku pernah buat. Aku nggak pernah buat ini. Oke. Aduk hingga merata. Aduk terus hingga merata. Pokoknya, oh ya, pewarnanya opsional ya. Lalu masukkan slime activator. Aku 2 sendok dulu, baru kalau misalnya kurang menggumpal aku baru itu tambahin lagi. Lihat reaksinya guys. Maaf ya, aku udah lama gak buat video. Wah, oh tidak, apa itu? Ada plastik. Bukan plastik sih, terbuat dari lem box. Oke. Ya, ini terbuang. Eman-eman. Udah terpaksa. Oke, biarin dari situ aja. Ya, tapi ini masih bukan sedikit-sedikit banget. Oke. Tambahkan activator bila perlu. Kalau misalnya masih cuat des. Kalian bisa aduk pakai tangan, terserah kalian. Aku mau aduk pakai tangan. Susah amat mau aduk pakai tangan. Wah, udah jadi ini. Maaf ya video ini lama. Ini contoh slime-nya. Terus jadinya. Oke. Aku coba ini nanti. Kalau misalnya masih sticky, kalian bisa kasih baby oil atau apapun itu. Tapi kayaknya aku nggak ada, jadi aku kasih sabun aja.
situ ada suara oh my god. Dan ini kayak bersabun ya lah, bersabun. Jadi wow, stretchy. The bau juga ya, sedikit model ya. Oke, jadi deh gini jadinya. Hollowball sedikit jelly itu jelly gitu, dan stretchy dan hollowball dan soft kayaknya, soft. Habis kemana? Tuku tepung terigu buat bikin bawang. Oke, thank you for watching. Jangan lupa like, komennya positif ya. Setuju banget. Oke, pakai lotion tuh harusnya terpengaruhnya stretchy. Oh udah. Wah, stretchy banget. Oke. Bye.